Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа анраттартӑр тесе хӑшӗ-пӗри ҫурт картишӗнче пӗр-пӗр лапама пӳлсе илсе блокиратор вырнаҫтарать. Ҫакӑ, паллах, ыттисене кансӗрлет. Йӗрке пӑсакансемпе Шупашкар хула администрацийӗ кӗрешет. Черетлӗ рейд Калинин районӗнче иртрӗ. Транспорт валли автомашина вырӑнне сыхласа хӑварас тӗллевпе хулара пурӑнакансем час-часах блокираторсем лартаҫҫӗ. Ку вара саккуна пӑсни пулать. Йӗркепе килӗшӳллӗн нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Ҫапла кӑҫалхи 9 уйӑхра тӗп хулари Калинин районӗнче ҫеҫ 28 блокиратор, 95 метр сӑнчӑр, ҫавӑн пекех 415 автомашина шинине илсе пӑрахнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫулсеренех сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та саккун пӑсакансем ҫук мар-ха. Эппин, кунашкал тӗрӗслевсем те тӑтӑшах ирттерме тивӗ.